Buri kitongore ekirikusya obuheereza omu mpungi nikita obucweka 30 bw'esente omu bantu ba buriijo omu kubombekyera amashomero, amarwariro, enguuto, okukwatiraho ab'ebibiina by'ebeegaitsire hamwe n'ebindi bingi. Omu disiturikiti ya Kyegegwa, abantu aba babaasize kutunga obuhwezi kuruga omu kitongore kya Dokita Deep kandi abeebembezi babaire nibarambura purogyekiti ezikozirwe. Twine abagenyi kuruga mu Lamwo district baize hanu kutwegeraho muringo ki twikaire nitukora programs or projects eziri under Dokita Deep na muno muno omu livelihood component. Livelihood component niyo enkora enyakutairweho ey'okuba nesagika abantu kuba nibafuna entahya n'enkurakurana. Today here where we are at Kabwiza Dairy Production Value Addition Facility, the project provided 185 million to support what we call a strategic investment that supports the groups at the village level. So I'm very happy that the groups bought cows. The cows are now generating milk that is sold directly to the strategic investment. Robert Mugisha Commercial Office owa Kyegegwa District kandi obaire ajwekiire mukuru w'abakozi ahabwa Kyegegwa naagira ngu ebitongore empabuhwezi bikozire kihango kuhindura enteekateeka y'abantu kurabira omu mishomo. Ebigambo ebikwatiraine n'okusagika groups n'abantu kurora nibatandikaho projects eza businesses ezirabasobozesa kurora nibakora kurungi nibatunga akasente. Dokita Deep nitugisiima muno, batukwatiireho muno, batuheeriize esente z'enkurakurana, twatandikaho SACCO. Abeebembezi ba Lamwo District basiimire enkwatanisa ei bashangire omu bantu ba Kyegegwa. So it is very important for community to appreciate the work of the OPM with the program of Dr. Deep that has really supported the district in coming up with the most important. Gashakwa Philip Murangira.